Lahorijan along KSA atum drugs kecho kenepdun pura, drugs kecho asarpi sarbura atum KSA atum aphan kethengdun pura hur chodo. Patumi niphai 27 arni Phre chiklo number 21 Borjan constituency angkang Lahorijan Dudu Colony lapen Khan Basti area Titok along inut mia drugs kejor kanghu alam arjulong pen KSA atum ri tarlipdunsi nepdun longlo. Labangso kenepdun ahut pupu chihili sailo lapen api apo lapen ahemtun atum vangsi KSA atum aphan ardep ter ajok hur choduklo. Lapen Khatkhati police atum tame paledun bonta pupu lam pangsam un-edetlo. Penap le chingvai nang pusi pathik ponlo. Laso ateng pini niphai 28 arni porphai 10 pen chingvai chingsai ponlo. Lasonsi KSA do-an hamphang asong do-an chingrumsi drugs kejor ahem alongsi chingvai damlo. Lapen lapuson Karbi atum aphan nanglang plot lapen drugs kejor abeha keklem lapen kacherap atum aphan anke chak thekthe pusi homthom ahemtun atum aphan pachepri pon. Lake Karbi kachesong ajoinelo pusi KSA abitung atum pen nelitum Borjan News Fast pherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Reason, এইটো কি ৰিজন আছে? কোনে আইডেণ্টি কাৰ্ড মাগিব দিছে আপুনি কেনেকে? সংগঠন বুলি মই কৈছে, মই মিছা কেলে ক'ব? তো এইটো কাৰণে ইয়াতে মই কাৰ্বি আংলংটো মই এইটো কথা ঠিক আছে, ঠিক আছে। আমাৰ মইতো ৰাইট আছে। ঠিক আছে, ঠিক আছে। মইতো এইটো আপোনাক ৰাইট আছে। মইতো আপোনাক একো এইটো কোৱা নাই। ল'ৰা ছোৱালী ইমান তো মই কি কৈছো? সৰুৰ পৰা চব বিয়া হৈছে, বৰবাদ কৰিছে। মইতো একো কোৱা নাই ন। আপুনি তই একচেপ্ট কৰিছে নে নাই? বিচিছে বুলি মই একচেপ্ট বিয়া কৰিছে। নাই, আপুনি বিচিছে বুলি একচেপ্ট কৰিছে নে নাই? 9 মাহ হৈছে এইটো বিজনেছ কৰাটো। বিজনেছ কৰিছে, এইটো 9 মাহ পাই না বুলি কৈছে নে নাই? ভিডিঅ' আছে, ভিডিঅ' আছে। ভিডিঅ' আছে, ভিডিঅ' আছে, ভিডিঅ' আছে ভাই। ভিডিঅ'টো দেখা চবেই গম পাব ন? অ, ভিডিঅ'টো কৰিছে তো। যিমান আমাৰ লগত না, আমি যে আপোনাৰ যিমানলৈকে খং উঠিল, বিলু নাই, বিলু নাই। আমি আপোনালোকৰ লগত আপোনাৰ কি লাগিব? কওক, ইয়াতে কওক। ইয়াতে কওক। আমাৰ লগত চেলেঞ্জ নকৰিবি দেই। ইয়াতে চেলেঞ্জ নকৰিবি। মই চেলেঞ্জ কৰিম। উঠনিৰ পৰা মই কৈছে ন, আপুনি ভালকে মই ৰেচপেক্ট দিছে। মই বি আপোনাক এইটো কাৰণে, এইটো কাৰণে যাবি। একো ভুল কথা কোৱা নাই। ভুল কেলে? আপুনি ভুল নাই। আপুনি ভুল কৰা নাই। ভিডিঅ' বনাই কেনে, ভিডিঅ' বনাই আইডেণ্টি কাৰ্ড দেখা বুলি আপুনি কোৱা নাই। আপুনি কোৱা নাই। আইডেণ্টি কাৰ্ড মাগি আছে না? কোনে কোনে চব মাগি আছে না আইডেণ্টি কাৰ্ড? হা? আপোনালোকে আগে পৰা কৈ আছে, যেতিয়া তাইকে যেতিয়া ধৰিছে, পুলিচকে মাতিলে দি দিয়ক। আইডেণ্টি কাৰ্ড মাগি আছে। আমি চেণ্ট্ৰেল মানুহ মাতি আছো, ঠিক আছে? চেণ্ট্ৰেল মাতি আছো মই। পুলিচকে ধৰি মাতি চেণ্ট্ৰেল তোক মাতি আছো, তহঁতি ছাপোৰ্ট কৰি আছ না? কি লগা ছাপোৰ্ট কৰা? হা। আপোনাৰ বিয়া কাম, এইটো কমিটিটো ছাপোৰ্ট আছে দে ইয়াতে, মই ডাইৰেক্ট কৈছো। Committee B interfere আছে ইয়াতে। ডাইৰেক্ট ছাপোৰ্ট আছে, direct support. Committee মানুহ বি ইণ্টাৰফেয়াৰ আছে। ছাপোৰ্ট আছে। আপুনি কবি না, আপুনি কবি, আপুনি কবি, নহয়, আপুনি কবি কোন মানুহ, আপুনি কে, এইটো কবি। উঠনিৰ পৰা ইমান আছে, আৰু এনেকে কৈ আছো। কাৰ্বি এছ'চিয়েশ্যন, ঠিক আছে? নাই, নাই, দাদা, হৈছে, হৈছে, হৈছে। কাৰ্বি আংলং বন্ধ কৰি দিছে, আমিয়ে বন্ধ কৰি দিছে, ঠিক আছে? উল্টা চেলেঞ্জ নকৰিবি দেই। চেলেঞ্জ কৰা উল্টা চেলেঞ্জ নকৰিবি। নাই, তহঁতি বহুত বেয়া। আই কাৰ্ড মাগিছে না তহঁতি? আপুনি বিলাক। আমি এনেই আহিব নেকি? হা? আমি এনেই আহিব নেকি? চেলেঞ্জ কৰাৰ কথা আৰে মাইকী মানুহবিলাক কৈ আছে, নাই, নাই, মাত। ৰাস্তাৰ পৰা কি, ৰাস্তাৰ পৰা শুনি আছো, মাইকী মানুহ এইটো কমিটি, এইটো চা, কমিটি মানুহ ইণ্টাৰফেয়াৰ আছে, এইটো ড্ৰাগছ বিজনেছ লগতে। হা? কমিটি মানুহ ৰাস্তাৰ পৰা হাল্লা কৰিছে, চিঞৰিছে, মাইকী মানুহবিলাকে হাত উঠাইছে, সেইকাৰণে চাবলৈ আহিছে। ভিডিঅ' আছে। মই কেলে ছোৱালী কেলে মই ছোৱালীৰ লগতে হাত ধৰিব? আমিও জানে। নাই। আমিও এডুকেটেড আছে, ঠিক আছে? আমি বি সংগঠন কৰা মানুহ আছে, কেলে আমি ছোৱালীকে হাত উঠাব, হা? ছোৱালীৰ লগত হাত ধৰিব? গাঁৱৰ মানুহ মই ছোৱালীৰ লগত হাত ধৰিছে নেকি? ছোৱালীকে ধাক্কা চাক্কা মাৰিছে বুলি কৈছে। গেটে হয়, এনেকে গেটে থাকিছিলে। মই কৈছিলো, মই লা দেৱাৰে ক'ত, ক'ত গেট, ক'ত গেট, ক'ত গেট? ক'ত গেট? এইটো গেট লক কৰিলে এইটো আমিতো আহিব লাগে, আমিতো ওলাই আছে। মই কৈছো, মই তাৰ ভাবি হয় কৈ কিনে মাইকী মানুহ এনে হাত নুঠাবি। ক'ত হাত উঠাইছে? কথা কেলে লৈ আছে বেলেগ? এনে নিউজ আহো মা। মই বহুত বিপদৰ টাইমত মই আপোনালোকৰ ওচৰত আছো, চবৰ ওচৰতে আছো। গতিকে মোৰ কথা যদি আপোনালোকে নামানে, মোৰ বেয়া লাগিব। মই নিজৰ দেহা মানে আগত পাতি কিনি মই মানুহক বচাইছোঁ, ইমানে ক'লোঁ। সেইদিনাখনে যদি মই মৰি গ'লোহেঁতেন নহয়, তেতিয়াও কোনো মানে মই আমাৰ মানুহক কেতিয়াও মই হাত দিব নোৱাৰোঁ। কেনেকে বচাইছোঁ, সেই পৰিৱেশত থকা মানুহজনেহে বুজি পাব। আপোনাৰ কথা মানিছো কাৰণে ছাৰ। সেই ভিডিঅ'বিলাক চালে গম পাব মই কেনেকে বচাইছোঁ। এনেকুৱা এনেকুৱা বাঁহ যেতিয়া দলি মাৰি দিছে, তেতিয়া মই বুজি পাম যে মই কেনেকে বচাইছোঁ। গতিকে সেইটো কাৰণে মই আপোনালোকক আশ্বস্ত কৰিছোঁ, উইদিন 7 ডেইজ, আজিৰ পৰা, আজি ডেটৰ পৰা 7 দিনৰ ভিতৰত এতিয়া নতুন SP sir আহিছে, গোটেই কথাখিনি মই আজি জনাম। জনোৱাৰ পিছত প্ৰয়োজন হ'লে মই এটা ৰিপৰ্ট দি দিম এইটো এগেইনষ্টত, যে ইয়াত illegal activity already দিয়া আছে, অলৰেডি মই দিয়া আছে ইলিগেল এক্টিভিটি হৈছে বুলি, কিন্তু এভিকশ্যন লাগে ইয়াত। যদি কৰে এভিকশ্যন লাগে, তেতিয়াহে মানুহ পলাব। এভিকশ্যন অলৰেডি হৈ গ'লতো ছাৰ, আগত। এতিয়া আগত অলৰেডি হৈ গ'ল, সিহঁতিতো এতিয়া খালী কৰিব নোৱাৰে আৰু। আৰু ইয়াত নাথাকিবি বুলি এইটো 5:30 মান আছে বোলে। এইটো কি, ই কৰিছে? ছাৰ মাতিছে, মালিক আহক। চাই দিব। শ্বেৰ মহম্মদ। অৰিন্দম আচাৰ্য নেকি? কোন জেগাত থাকে? তাইতো ডিমাপুৰত ক'লে থাকি আছে না? কাম কৰে। Jo, pini dak Lahorijan Khan Bosti along drugs kenep kepachedam rintilo. Eviction lo hem. Pachedam rintilo laga gari ta. Mo ihum abang damlo. La ihum abang lo. Humni. La-an an Karbi Anglong. Jo langtha jo. Jo. Langtha. Tangpo. Oi, oi. Langlo hem. Ekdom CC camera pasta ni do. Jo, langtha. Ahem. Oi. Jo, pachedampo non. Asong, lapen Karbi Anglong along kaprek kaprek song chelang rapet pen dak Lahorijan along drugs kejor abangphu abangphi atum aphan ahem pen Karbi Anglong song do-an avi an chelang pen pini karphlung ponlo. Athe lahai kejor kelang atum pen dak Karbi Anglong along hamphang kapaheno lapen ilitum a-society lapen ilitum lo charli osomar atum kapaheno amonit atum aphan ilitum Karbi lo charli asong lapen kaprek kaprek asong chelang pen pini dak amethang ahem pen karphlungji aphansi pini ilitum bor-ilo, latum kedam aphanta bor-i ponlo. Lapen mo ephrang ta Karbi lo charli asong atum aphan kapasung amonit atum aphan ke ilitum langdingde, Karbi puno, Parok puno, Karbi lo charli asong aphan man pithekthe, lapen Karbi lo charli asong atum aphan care ke amonit atum aphan ke ilitum Karbi lo charli asong pen ke kaike chesong thibi lapen Karbi Anglong along new and better society pu ilitum akemang along komat mena kapahenodun abangphu abangphi atum aphan ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ke kaiketa chesongji lapen lahai amonit atum aphan ke Karbi Anglong pen nelitum phlungji lapen pini dak kephlung ta lesi angtheklo Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Anglong do-an ave an song do-an Karbi pu amen man kachelang pen ilitum kechokche abangphu abangphi atum aphan karphlung long isi lake Karbi atum unity lo lapen Karbi atum kehailo pusi ilitum matha ponlo. Choklo. Ke heloving lo, arsi krung lo. La-an abatai batai a-proof alanglitum aphan neplong pop ma theklong lok pen law and order atum pi pusi aron ateng ingsai si detlo. Pi pusi law and order atum alanglitum aphan nepne detlo, ingnangne detlo, labang manghumeme alam. Apotsi ining dukpik khangjang, ining oipik khangjang atumi lo ilitum along khei asong japo, khei amo arbung alanglitum ko-an pen nangkachesong KSA along klembangphu achikle areng keso lake ining dukpik khangjang, ining oipik khangjang keche kebe atumsi itum Karbi Anglong along kevang pen lahai abepar hajar nangkeklem chok kali, nangketheng nangkechok labang ke nelitum song do-an lapen ke itum hamphang asong do-an lapen ke itum public do-an same kroi nangne. Labang ke ining dukpik khangjang, ining kangpik khangjang, ining oipik khangjang itum Karbi Anglong along lahai nangkeklem tap nangkeklem kru pen pini arni itum ave ave akesung kephonang, ave ave kethinang, ave ave akesung kesarsi nang. Lapuson ke ining kangpik khangjang, ining oipik khangjang. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen message kipi kangtung ke lapu henlo, atok ano kedo Karbi kedo-an kave an sitame nangbar non ilitum eklai vet, epeng vet, ining isi vet donang. Lapen ke pini arni ilitum Karbi Anglong along lahai akeche kebe atum aphan, lahai jangham mumchai atum aphan padolong nangne. Nelitum ahin, nelitum Karbi National Organization ahin pen ke kipuji abang ke lahenlo, lahai bepar hajar keklem atum aphan ke nelitum padolongle. So dak pen alanglitum aphan pinremlo, lapen ke non amat alanglitum pakhali si, non amat cheterek nangpo, non amat dam nangpo. Lahenlo nelitum aphan ladak bang throksi ne alanglitum drugs kenep longpo amen pen arjulong pen alanglitum ladak vanglo, labangso adim nanghumri pen alanglitum aphan kechokche do theklong sitame alanglitum abang ke, alanglitum chokche pu chekrongkre si alanglitum aphansi areng hupaso dunlo. Labangso birta longlok pen nelitum pini abang ke ladak adim al nanghumri pen pini labangso adim nangpalelo. Lasi labangso adim nangpale pen nelitum labangso kechokchedet abangphu atum aphan abang ke nelitum dak abang ke adim klong dam pek pon thekthe, mentu neta lason bepar beha keklem ta akhei no atum aphan ke chak pon thekthe pu ajok nelitum dak song chipupe, nelitum dhorom chipupe pin pen nelitum dak chingrumpet pen pini labangso adim aklong nangpale pen nelitum labangso bepar beha choklem ta mela drugs bepar beha choklem atum aphan abang ke nelitum dak pen chak pon thekthe pen pini alanglitum aphan don thom aphan abang ke dak pen plung pon phitlo. Lasi lalo nelitum along sitame dak mo pen ladak adim along aklong nangpale ahut sitame raikom sakhi atum sitame dolo, sitame nelitum dak public isi nelitum khei dhorom chipupe pin pen nelitum chekroithip ajok alang sitame nelitum kopima demand ateng latum tame kroi nangkoklo, laso ateng si alangtum la don thom sitame ingthur pon nangkoklo. Lasi alangtum non kevang jelang arni sitame nelitum abang ke KSA ahin pen abang ke nelitum ke mentu neta drugs abepar keklem atum abang ke aphan abang ke dim klong achak ekthe lapen mentu neta me lapen kroi un-e, lapen labangso non kevang jelang ke majok abangphu le sitame labangso longle kechak kevang ahemphu do sitame nelitum isi choningri lo mate isi abang ke nelitum alangtum aphanta isi nelitum tame order kipi pule pudes achoklo, athema khei no akam along abang ke chokchedetji apot lasi labang ke mentu ne sitame nanglitum chakji pu sitame amonit aphan verify non nanglitum langnoi. Laso amonit kemesen amonit ma khei no amonit ma labangso aphi le nanglitum dim aklong sitame chaknoi pusi neli ahin pen sitame choningri. Lasi kevang jelang arni along ke mane jongsi amonit chak langle pin pen chakdet mane kechothap kejunthap amonit tame chakdet pulote nelitum pen sitame sudak pen sitame nelitum tame ingsai pon nangkokpo.